videojuhend tutvustab teile koduse testamendi kohta teatise esitamise võimalusi läbi riigiportaali. Koduse testamendi teatist on võimalik esitada kas enda kohta või teise isiku kohta testamendi hoidjana või muu isikuna. Testamendi teatise esitamiseks valige kõigepealt, kelle kohta te soovite testamendi teatist edastada ning vajutage edasi. Kui te valite testamendi teatise edastamise enda kohta, on teil võimalik vormil täpsustada testamendi andmed, ise enda andmed ning muud andmed. Kohustuslikud väljad on märgitud punase tärniga. Kui soovite väljade täitmiseks lisainfot, klõpsake välja kõrval asuval abiikoonil. Testamendi andmete kohta saate määrata, kas tegemist on omakäeliselt kirjutatud testamendi või tunnistajate juuresolekul kirjutatud testamendiga. Lisainfosse saate soovi korral kirjeldada andmed tunnistajate kohta. Märkige, mis kuupäeval testament on koostatud. See kuupäev võib olla ka minevikus, kuid ei või olla tulevikus. Selle kuupäevale vastavalt arvutatakse kehtivuse lõpukuupäev, mis on 6 kuud koostamise kuupäevast. Kirjeldage vabas vormis testamendi asukoht nii täpselt, et testament oleks vajadusel üles leitav teise isiku poolt. Täpsustage palun, millisele enda e-maili aadressile soovite saada teavitust, kui testamendi kehtivuse aega hakkab lõppema. Kui soovite teatise edastamise käigus edastada testamendi hoidja andmed, saate teha seda eraldi valikuga. Hoidja puhul tuleks täita tema isiku kood, tema eesnimi ning tema perekonnanimi. Teatise saatmiseks kinnitage oma soov ning vajutage edasta. Testamendi teatis on edastatud, kui kuvatakse õnnestumise teade. Kui mõni kohustuslik väli jäi täitmata või oli täidetud vales vormingus andmetega, kuvatakse hoiatusteade valideerimise viga. Parandage andmed ning vajutage uuesti edasta. Kui soovite edastada testamendi teatist teise isiku kohta testamendi hoidjana, tehke vastav valik ning vajutage edasi. Teil on võimalik vormil täpsustada testamendi andmed, pärandaja andmed ning muud andmed. Teie andmed, mis teatisega kaasa lähevad, on kirjeldatud vormil eraldi jaotises. Neid andmeid te muuta ei saa. Täitke testamendi andmed. Kirjeldage pärandaja andmed selleks ette nähtud väljadel. Teatise saatmiseks kinnitage oma soov ning vajutage edasta. Testamendi teatis on edastatud, kui kuvatakse õnnestumise teade. Kui mõni kohustuslik väli jäi täitmata või oli täidetud vales vormingus andmetega, kuvatakse hoiatusteade valideerimise viga. Parandage andmed ning vajutage uuesti edasta. Kui soovite edastada testamendi teatis teise isiku kohta muu isikuna, tehke vastav valik ning vajutage edasi. Teil on võimalik vormil täpsustada testamendi andmed, pärandaja andmed, testamendi hoidja andmed ning muud andmed. Teie andmed, mis teatisega kaasa lähevad, on kirjeldatud vormil eraldi jaotuses. Neid andmeid te muuta ei saa. Täitke testamendi andmed.
Täitke pärandaja andmed. Kirjeldage vajadusel testamendi hoidja andmed. Hoidjaks võib olla naaber, sugulane ja nii edasi. Testament on võimalik ka hoiule viia notari juurde. Tegemist on sel juhul siiski endiselt koduse testamendiga, mis kehtib 6 kuud. Teatise saatmiseks kinnitage oma soov ning vajutage edasta. Testamendi teatis on edastatud, kui kuvatakse õnnestumise teade. Kui mõni kohustuslik väli jäi täitmata või oli täidetud vales vormingus andmetega, kuvatakse hoiatusteade valideerimise viga. Parandage andmed ning vajutage uuesti edasta.